Les funérailles. Voici 8 jours qu'a trépassé le vieux fermier, qui, rond par rond, thésaurisa dans un sommier tant d'or et tant d'argent que son énorme bière semblait lourde d'écus quand on l'a mis en terre. La cloche avait carmé longtemps son honneur, les notes battues leur danse en ton mineur. Mais aujourd'hui, ces 4 filles s'offrent à boire, tant que l'on veut pour qu'on se saoule à sa mémoire. Dans leur maison, ils ont rangé 30 tonneaux pour des gosiers beaux et clairs, tels des anneaux. Et prétendant que tous aient une part des fêtes, ils ont donné du sucre et de la bière aux bêtes. Les servantes et les valets quittant le deuil, et les 4 porteurs du colossal cercueil, et le fossoyeur borgne et les enfants de messe sont conviés, avant tout autre, à la kermesse. Puis les parents les plus proches et les cousins, ceux qui furent les vieux amis et les voisins, et tels qui sont gaillards et savoureux de derme, sont invités dûment parce qu'ils savent le ferme. Et depuis l'aube, on trinque, à grands bras étamés, dans la salle la plus large, volets fermés, porte close, tandis que juin gerce de rides, dehors, les champs ardents et les polders torrides. La fête étant vouée uniquement aux morts, on boit sans bruit, on boit sans cri, si l'on boit fort. Et l'ivresse plombant les fronts de somnolence, bientôt l'on boit et l'on se saoule en plein silence. Ils sont là, tous face à face, vagues et lourds, les mains moites, les doigts gauches, les regards gourds, les pieds allongés droits sous la table de chêne. Et seul le hoquet grade et bon de leur bedaine. Le fossoyeur éructe et croit du fond d'un trou, lancer d'un an profond un bloc de terreau mou. Le jeune enfant de messe avec ses mains terrettes lampe d'un coup son broc ainsi que les burettes. Les gros porteurs assis côte à côte, le dos, bien que fruste et j'ai employé sous des fardeaux, d'ivresse et de sommeil, rêvent que leur épaule jongle avec des morts au fond des nécropoles. Un cousin pleure, ainsi qu'un toit que pluie et vent rafle d'automne, et tout son corps est comme un vent, sonnant et sanglotant que la douleur secoue, jusqu'à faire égoutter les larmes de ses joues. Seuls d'entre tous, les fils ne semblent point navrés. Ils ont les goussets lourds et les orgueils lustrés. Ils sont comme des coqs debout sur l'héritage, et c'est à coups de bec qu'ils feront le partage. Ils se sentent déjà maîtres du bourg et ceux dont on craindra le geste et le signe des yeux. Aussi, pour affirmer leur droit indubitable, l'un d'eux met un tas d'or comme un poing sur la table. L'étonnement est si rouge et fervent que tous, bien que mornes, hagards, béants et comme fous, devant ce bloc soudain sorti de son armoire, le verre en main, la bouche ouverte, oublient de boire. Et qu'il faut le rappel d'un porteur de cercueil pour ranimer en eux le jovial orgueil de décanter au fond des bedaines la lave d'ivresse et de fureur qui boit encore en cave.